Пилӗк ҫулта Чӑваш Енре 247 шкула тӗпрен юсамалла. Пӗлтӗр республикӑра 53 пӗлӳ ҫуртне ҫӗнетнӗ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул тата 31 вӗренӳ учрежденине йӗркене кӗртӗҫ. Строительсем ӗҫе вӑхӑтра тӑваҫҫӗ тата шкулсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене кӗтсе илме хатӗр пулаҫҫӗ. Кун пирки сюжетра. Тӗп хулари 24-мӗш шкулта юсав вӗҫленнипе пӗрех. Пӗлӳ ҫуртне паллама та ҫук. Вӗренӳ учрежденине тул енчен ҫӗнетнӗ, тӑррине улӑштарнӑ, халӗ строительсем шалти ӗҫсене пуҫӑннӑ. Сӑмах май, юсава икӗ тапхӑрпа тӑваҫҫӗ. Пирӗн кӑҫалхи ремонт иккӗмӗш этап. Пӗлтӗр эпир пӗтӗм коммуникацине улӑштартӑмӑр. Кӑҫалхи ӗҫсем ытларах урамра. Строительсем пӗлӳ ҫурчӗ ҫумӗнчи лаптӑка та йӗркене кӗртнӗ. Халӗ никӗсрен шыв каяс хӑрушлӑх ҫук. Ҫавӑн пекех картлашкасене ҫӗнетнӗ. Тата видеосистемӑна улӑштаратпӑр. Кунсӑр пуҫне ачасемшӗн хӑрамалла ан пултӑр тесе пӗтӗм пожарнӑй сигнализацине улӑштаратпӑр. Кӑҫалхи ӗҫсем пирӗн 20 августра пӗтмелле. Подрядчик хӑйӗн ӗҫне аван туса пырать. 20 августра ӗҫсем пӗтеҫҫӗ пуль тесе шанса тӑратпӑр. 24-мӗш шкулта пӗтӗмпех хальхи вӑхӑт ыйтнине шута илсе тунӑ. Сӑмахран, картлашкасем ҫинчи юлашки пусмана сарӑ тӗспе палӑртнӑ. Ҫакна вӗренекенсем ӑнсӑртран такӑнса ан ӳкчӗр тата кирлӗ хута ҫитнине тӳрех ӑнкарса илччӗр тесе тунӑ. Коридорти мониторсем тӑрӑх ачасем расписанипе паллашма пултараҫҫӗ. Ку вӑл питӗ меллӗ. Кирлӗ класа суйласа илсен мӗнле уроксем пулни тӳрех экран ҫине тухать. Ҫӗнетнӗ фойере халӗ ҫутӑ та илемлӗ. Ҫакӑ кунта ӗҫлекенсемпе вӗренекенсен кӑмӑлне ир-ирех ҫӗклеме пулӑшӗ. Юсав мӗнле пынине ашшӗ-амӑшӗ те асӑрхаса тӑрать. Кашни класрах чи хастаррисене суйланӑ. Вӗсем подрядчикӑн ӗҫне хак пама пултараҫҫӗ. Сӑмах май, вӗренӳ учрежденийӗнче юсав пуҫланнӑранпа кӑҫалхи ака уйӑхӗнчен пур класс та 57-мӗш шкулта пӗлӳ илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра 24-мӗш шкул тинех хӑйӗн алӑкне уҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне тӗп хулари 28-мӗш пӗлӳ ҫурчӗ те сӑн-сӑпатне улӑштарӗ. Марина Николаева директор сӑмахӗпе пӳлӗмсене лӑпкӑ тӗссемпе илемлетнӗ. Сӑмахран, пӗрремӗш хутра ҫутӑ сӑрӑ, иккӗмӗш хутра сарӑрах хӑмӑр тӗссем ытларах усӑ курнӑ. Кабинетсенче урайне линолеум сарӗҫ. Халӗ ӑна кӳрсе килессе кӗтеҫҫӗ. Коридорсенче те нумай ӗҫ тунӑ, плитка хунӑ, картлашкасене улӑштарнӑ. Шкул картишне те тирпей-илем кӗртмелле, тет шкул директорӗ. Анчах та мӗн пур ӗҫе ҫитес ҫул кӑна туса пӗтерме май пулӗ. Халӗ объектра 28 ҫын вӑй хурать. Ҫакӑ палӑртнине вӑхӑтра вӗҫлеме ҫителӗклӗ теҫҫӗ кунта. Ҫӗнӗ Шупашкарти 11-мӗш шкулта та хӗрӳ тапхӑр. Пӗлӳ ҫуртне 1978-мӗш ҫулта ҫӗкленӗ. Унтанпа вӑл самай кивелнӗ. Строительсем ҫӗртме уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ. Чи йывӑр лаптӑксенчен пӗри акт залӗ. Кунта тахҫанах уявсем ирттерме чарӑннӑ. Шкула шалтан та, тултан та йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ачасем кунта ҫитес ҫул пуш уйӑхӗнче кӑна партӑсем хушшине ларма пултарӗҫ. Вӑхӑтлӑха вара Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш пӗлӳ ҫуртне ҫӳрӗҫ. Халӗ вӗренӳ министерстви 2024-25-мӗш ҫулсенче тӗпрен ҫӗнетмелли шкулсен списокне хатӗрлет. Унта 50% яхӑн юхӑннӑ объектсем кӗреҫҫӗ. Шкул ачисене аталанма, вӗрентекенсене ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем туса парасси пирӗн тӗп тӗллев теҫҫӗ ведомствӑра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Данилова, Вадим Владимиров.